cheza na sisi. Hakuna bwana. Hakuna. Fanyisha na. Chief is joking. He's taking sides. Nyalenda is taking them. Nyalenda is taking their direction. We can't defeat the election. We won the election. Wapate certificate ya ODM. And if it cannot be that case, people are going to vote against ODM. We don't want the Babacan power. Biden power. Biden
Telo ni oloa. Waol ni pile pile ngani boito ni yomo tikwale. Sani wase amua kaka jokanya nam. Tendo DM oloa. Watu wani aidha kinyiswa ni gimiwa certificate kata kinyiswa kumwadhiye. Yore ginario. Kinyiswa ni boito ni miyo certificate kata kinyiswa ni wabigi independent. To kwa biro independent. Onge gimoro nango wadhi kedo 6 months independent. Kimwanyiso kimowa chokendo. Chief wa my area oae siasa. Oken badi sarmar siasa. Chief abisai oae siasa. Oye jiso wakaka wanemo yero. Tomae en pinyo se wacho. Nyalenda onge gimoro ni 6 piece maro DM. Mane gimanya wacho. Halo. Oya. Kamera. An awoyo. Let's go. Halo. Adu address Nyalenda kendo yude. Mano. Awatonia. Chief kabisai oweregi siasa. Marario. Wan gi mwadwaro ODM certificate mano awen. Mano. Maradek. Sani okwadredi madhi party mora. ODM ne marwa. Konde wadwaro ODM marwa. ODM ne wadwaro. Maradek. Ojuang the incumbent. Owa bakrenwa ni en chuor Ruto Dinga. Kuni yudo certificate kata walochi kata ngama timre. Alafu wan wadhi golo shilingi 1,500 kanyo mimi ODM mondo ko mi ODM certificate. Battle power. Okwabio. And Biotel must be given the certificate. With or without ODM tutashinda hii election. 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Let us come out as the youth so that we can go and vote Babake. Biotel power. Biotel power. Tunataka certificate ya Biotel. Tumechoka na mambo ya wizi. Kila wakati baba yake anashindwa. Tumechoka. Tunataka certificate. Babake power. Babake power. Babake power. Bibi jatele. Mokwongo wakwayo gi duol mar ng'uono ka uyie to umiwa certificate mondo kuobedi. Ok wadwar koko mach wango kata waketho godo biasachwa bende. Ka Nyasaye oyie miuru baba yake power ne waseyombo gi ng'uono. Ok wadwar koko. An awuoyo kodi kendo ok wadwar gimoro. Pole. Wewe kijana wewe. Ondoka. Wewe bana, ni nini mbaya na wewe bana? Wewe. Acha ujinga.